Yıldırım İnşaat'ın sunduğu siyaset analizi başlıyor. İyi akşamlar değerli izleyiciler. Siyaset analizi başlıyor. Ankara stüdyosundayız. Canlı yayın konuğum Mehmet Batuk Bey, 21. dönem Kocaeli Milletvekili. Sayın Batuk, hoş geldiniz siyaset analizine. Kıymetli izleyiciler, program başına hemen her zaman yaptığım duyuruyu yapayım. Sayın konuğuma yönetmek üzere Twitter, Facebook, WhatsApp, Messenger ve telefon SMS'lerinizin tümünü değerlendireceğim. Bildiğiniz gibi siyaset analizi bir atölye anlayışıyla memleketin en önemli sorunlarını, siyasi meselelerini burada biz bir saat, bazen bir saati aşan bir süre içerisinde bize ayrılan vakit ölçeğinde analiz etmeye çalışıyoruz. Bana konuk olan bütün üstadlar, arkadaşlar, bu işin duayenleri, hepsine teşekkür ederken bir kere daha Mehmet Batuk Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Kıymetli izleyiciler, bugün 27 Mayıs. Benim programım çarşamba akşamları 20.30'da yapıyorum. Tesadüf olarak denk geldi. 27 Mayıs 1960'ta biliyorsunuz kanlı bir silahlı darbe yapıldı. Silahlı kuvvetlerimiz içerisindeki cuntacılar dönemin başta Genelkurmay Başkanı olmak üzere Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlığı, bütün bakanlarını tutukladılar ve kanlı bir darbe yaptılar. Ama birçok şey konuşulabilir. Sonuç itibariyle 17 Eylül 1961'de İmralı Adası'nda Adnan Menderes, hepimizin sevgilisi, hepimizin üstadı, büyüğü, sivil bir yönetici, mantığı sivil, demokrat kişiliğiyle, İslami yaşantısıyla, her yönüyle bu toplumun bizzatihi kendisi olan, tarihi olan, misyonu olan Adnan Menderes şehit edildi. Ben hemen sözlerimin başında, program başında Cenab-ı Allah'tan şehadetini kabul etmesini, böyle acıları bir daha ülkemizin, milletimizin yaşamamasını diliyorum. Ve sözü canlı yayın konuğum Mehmet Batuk, 21. dönem Kocaeli Milletvekili. Mehmet Bey aslında Milli Gençlik Vakfı'nda, Refah Partisi'nde, bütün milli görüş kadrolarında, ama 99'da nasip öyle denk geldi. 18 Nisan 1999'da genç bir parlamenter olarak Fazilet Partisi sıralarında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi. Türkiye'de basına çıktığının belki onlarca katı yabancı basına çıkıyor. Ürdün'de uzun süre bulunduğu için mükemmel bir Arapçası olan Mehmet Batuk Bey, bütün Arap televizyonlarında Türkiye'nin hadiselerini bugün yapacağımız gibi tahlil etmek üzere konuk oluyor. Mehmet Bey, sözü size bırakıyorum. 27 Mayıs'ta başlayalım. Bugün tam 65. yıl dönümü. Teşekkür ediyorum Atıf Bey. Özellikle Kanal 5 izleyicilerine saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün 27 Mayıs Türkiye Cumhuriyeti tarihi içinde çok önemli bir kara lekeyi oluşturan, demokrasimiz içinde bir kötü geleneğin başlangıcını temsil eden askeri ihtilalin, kanlı darbenin yıl dönümündeyiz. Bu daha sonrasında da yaşanılan diğer darbeler silsilesinin, zincirinin ilk halkasını oluşturuyor. İşte 12 Eylül'de, 28 Şubat'ta, 12 Mart 1972'de yaşanılan aynı şekilde askeri muhtıra ve darbelerin ilk zincirini oluşturuyordu ve kanlı olmasıyla da bir farklılık taşıyordu. Türkiye'de hem Cumhuriyet tarihi içinde hem de demokrasi tarihi içinde kötü bir geleneğin, kanlı bir hadisenin yıl dönümü. Her dönemde kendi düşüncelerini, kendi halka rağmen arzu ettikleri işleri dayatmak isteyen birileri çıkmıştır. Elbette Türkiye'deki darbe geleneğinde askerler öne çıkar. Askerlerin yaptığı iş olarak görülür, ama askerler kendi içinde de kendi komutanlarına karşı da darbe yaparlar. İşte 1960'daki Genelkurmay Başkanı Rüştü Erdelhun Paşa da hapsedilmiş, idamla yargılanmış, uzun süre işkenceler görmüştür. Bunun gibi pek çok komutan da aynı darbenin mağduru durumundadırlar. Bu önce bir ahlak meselesidir, sonra başkalarına tahammül ve kabul meselesidir ve demokrasiyi içselleştirme meselesidir. Evet, tam o noktada Mehmet Bey, çok güzel, yani en önemli ortaya koyduğunuz tespit bence şu: bütün geride gelen darbelerin hepsinin altyapısı
27 Mayıs 1960'taki kanlı darbeyle oluşturulmuş. Mantık oradan geliyor. Özüne baktığınız zaman neden yapıldı? Tabii 1950 yılında çok partili demokratik hayata geçtik. Aslında 1946'da geçtik ama siyasal iktidarın değişmesi, halkın taleplerine göre oluşması 1950 yılında oldu. Bu değişimle birlikte daha önceki tek parti döneminin despot, buyurgan, halka tepeden bakan, halka bir şeyleri dayatan yöneticileri, kadroları bunu içine sindiremediler. Pek çok bunun görünür alametleri var. İşte ezanın yeniden Arapçaya aslına çevrilmesi, kılık kıyafetle ilgili, eğitimle ilgili, kültür hayatıyla ilgili, eski eserlerin onarılmaya başlanmasıyla ilgili örnekleri çoğaltabiliriz. Bu tahammülsüzlük, bu halka buyurgan ve tepeden bakan, halka nizamat vermek isteyen, böyle olacaksınız, ben böyle istiyorum, siz de böyle olmak zorundasınız. Başka türlü düşünceye, yaşayışa, başka türlü fikre hayat hakkı yoktur burada anlayışının bir tezahürüdür. Şimdi baktığımızda hem askeri kadrolar, hem sivil kadrolar ve hem halkta bu anlayışın değiştiğini, birbirine karşı tahammülün, kabul edebilirliğin yaygınlaştığını görüyoruz. Siz o dönemi hatırlıyor musunuz Sayın Batu? Çok küçüktüm o zaman. Yani galiba 60 doğumlusunuz. Evet. 60 doğumlusunuz. Yani ihtilalin ihtilalin yapıldığı değil. Siz ama herhalde yalnız büyüklerimizin çokça rahmetli Başbakan Menderes'i ağlayarak andıklarını, ondan söz ederken gözyaşı döktüklerini hatırlıyorum çocuk yaşlarımızda. O günlerin acılarını kendi aralarında konuştuklarında büyük bir ızdırap ve üzüntü hissettiklerini hatırlıyorum. O aile ortamından anlatılırken ben de köy yaşantısı olan bir insanım. Onu ben de dile getireceğim. Sizin üzerinizde en çok ne etkili oluyordu? Yani anne babanız ya da dedeniz, nineleriniz o dönemi anlatırken en çok kafanızda kalan sanki ya, bana öyle geldi mesela, ki ezanın Türkçeden Arapçaya çevrilmesi en çok şey olmuş sizin tabii, üzerinizde. en görünür iş oydu. Büyüklerimiz hep ondan bahsederdi. Ezan işte 1950'de yeniden aslına çevrildi. Eskiden böyleydi. Ezan okuyanlar hapsedilir, ezan okuyanlar cezalandırılırdı eski asıl şekliyle. Benim çocuk olarak hatırladığım, işte idam edildi deyince idam nasıl bir şeydir? İşte ağlayarak söz ederlerdi. Rahmetli Başbakan Menderes'i özlemle, yaptığı hizmetlere şükranla anarlar idi. Ve işte idam işini anlamakta zorlanırdık, yani nasıl bir şey oluyor diye. Ama vatandaşların hemen hepsi, tamamına yakını büyük bir üzüntü ve büyük bir özellikle elem o içindeydi. noktaya geldikleri zaman evet. Yani o dönemi de radyodan izleyenler, yassada görüşmelerini vesaire. Ben de Mehmet Bey bu 17 Eylül 61'de şehit ettiriliyor. İmralı'da asılıyor. Evet. Şöyle bir anıyı okumuştum. Bunu izleyicilerimizle paylaşmak isterim. Bir Eylül ayında Çankaya Köşkü'ne görüşmeye gidiyor. Cumhurbaşkanı Celal Bayar çağırmış. Dönerken makam aracını kullanmıyor, Kızılay'a kadar yürüyeyim diyor. Yanında bir iki tane bekleyen bakanları, özel kalem müdürü falan var. Ceketini de çıkarmış kolunda. İşte herhalde Atatürk Bulvarı'ndan aşağı inerken birdenbire ağlıyor. Yanındakiler soruyor, efendim ne oldu diye. Ya siz bilmezsiniz, bu Eylül rüzgarı var ya, şu gelen kuru rüzgar, kıble rüzgarı Doğu ve Güneydoğu, Orta Anadolu'daki bütün ekinleri kuruttu diyor. Tavafuk olmuş, kendisi de Eylül'de şehit ettirilmiş. Allah şehadetini kabul etsin. Ama siz 82 ihtilalini yaşadınız. 80 ihtilalinde üniversite 1. sınıftan 2. sınıfa geçmiştim. Evet, biraz ondan bize bahsedin ki yani bağlantıyı kurdunuz. 60 ihtilali, 72 muhtırası ve 80 Kenan Paşa. İhtilallerin ortak özelliği halka tepeden bakar, buyurgandır, emreder. Benim istediğim gibi yaşayacaksın, benim istediğim gibi düşüneceksin, benim istediğim gibi olacaksın derler. Ben üniversite 1. sınıftan 2. sınıfa geçmiştim. İşte 12 Eylül'de o meşhur darbe oldu.
Ondan bir hafta önce 6 Eylül'de Konya'da meşhur bir Kudüs mitingi yapmışız. Siz varsınız orada. Tabii o mitingde varız. Meşhur Erbakan hocamın. Evet, Erbakan hocamızın önderliğinde o zamanki Milli Selamet Partisi'nin kadrolarının yaptığı, İsrail'in Kudüs'ü kendisine başkent olarak ilan etmesini telin eden, kınayan, kabul etmediğimizi ifade eden bir miting idi. Çok kalabalık ve heyecanlı bir miting idi. Biz ihtilal olduğunda, hatta olmadan önce de Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı bir yürüyüş yapsanız, bir nümayiş yapsanız, gösteri yapsanız çok önemli bir şey olmaz. Ama İsrail'e karşı yapıldığı için bir şey olabilir endişesiyle bekliyorduk. 6 Eylül'de miting oldu, 12 Eylül'de. Bu endişe nereden kaynaklanıyor? Yani İsrail'in müessir bir güç müydü uluslararası arenada, bütün organizasyonlarda gücü var. Türkiye'de de asker içinde ve diğer bürokrasi içinde etkinliği olduğunu, Mason localarıyla, diğer sivil toplum örgütleri aracılığıyla yönlendirdiğini, etkilediğini biliyorduk. İsrail'e karşı bir düşünce ortaya koymanın daha tehlikeli olacağını düşünüyorduk o zaman da. Ve nitekim Evet. 6 gün sonra da Evet, ihtilal oldu. İhtilal olduğunda Cuma günüydü. Önce işte sokağa çıkma yasağı falan dendi. Cuma namazında bir mahalle camiinde kenarda kılabildik birkaç saf cemaatle. Birkaç gün böyle geçti. Sonra sokağa çıkma yasağı kalktı gündüz saatleri için. Ama bu arada yakalanan, tutuklanan arkadaşlarımız 6 ay, 1 sene, 3 sene, 5 sene, hatta geçen yıllara kadar 20 küsür yıl, 30 yıla yakın hapiste yatan arkadaşlarımız oldu. Çünkü bu ihtilaller bulduğunu götürür, kimse de niye götürdün diyemez. Hukuki bir yargılama yoktur. Sen suçlusun der, biter. Askeri mahkemeler vardır. Askeri yargı devrededir. Çok insan büyük haksızlıklara uğradı. Yaşı tutmadığı halde idam edilenler oldu. İşte bir sağdan bir soldan, ya suçlu mu suçsuz mu? Gerçekten bu cezayı hak ediyor mu etmiyor mu değil. Asmayalım da besleyelim mi? evet. İşte Kenan Evren'in meşhur sözüdür. İşte bir sağdan bir soldan denge gereği. Ya bu adam suçlu mu suçsuz mu? Yani bir yeni cinayet işliyorsunuz, bir yeni katliam yapıyorsunuz, insanı öldürüyorsunuz. Bir oradan bir buradan, hangisi elinize gelirse cezalandırıyorsunuz. Çok büyük ızdıraplar, Biz çok bununla büyük acılar iktifa yaşandı. edelim. Şimdi Sayın Batuk, bildiğimiz gibi bugün itibariyle 11 gün kaldı. Artık yarın 7 Haziran milletvekili genel seçimleri hayırlısıyla yasaklar başlıyor. Evet. Bakanlar, başbakan açılışlar yapamayacaklar. Kamu faaliyetlerini yapamayacaklar. Bir 10 araç gün kullanamayacaklar. yani tamamen geldi. Evet. Önümüzde 7 Haziran seçimleri var. Biz bu programda siyaset analizinde çok değerlendirdik konuklarımızla, uzman arkadaşlarla. Sizlerle de parlamentoda görev yapmış birisi olarak, ki biliyorum siz Meclis Divan Katibi olarak da görev yaptınız. Yasalara çok hakimsiniz. Şimdi Azat Yunus Yüce'nin sorusu var. Onu okuyayım, ben de ilaveten bir şey söyleyeyim. Sözü size bırakacağım. Selam verdikten sonra Sayın Batuk, bu ülke her darbe bedelini çok ağır ödemesine rağmen neden tüm hükümetler darbe yasalarının birçoğunu muhafaza etti? Saygı sunuyor. Şimdi Kenan Paşa öldüğü gün hepimizin gönlüne su serpen bir davranış oldu. Hükümetten, Cumhurbaşkanı kimse gitmedi. Siyasi partilerin hiçbiri gitmedi. Evet. Ve bir kadın orada da bağırdı, dedi 35 yıl bunu bekledim. Kocamı öldürdün. Hakkımı helal etmiyorum dedi. Tamam da yani Azat Yunus'un söylediği gibi gerek seçim yasaları, gerek partiler yasası, 2820 sayılı siyasi partiler yasası, gerekse mevcut anayasa. Arada bu kadar, işte 80, şu anda 35 yıl olmuş durumda. Tam 35 yıl. 35 yıl. Şimdi neden burada, yapılamıyor? Buradan girelim. Çünkü önümüzde seçimler var. Seçimlerde en çok üzerinde durulan yeni anayasa, başkanlık sistemi, çözüm süreci. Evet. Buradan başlayacağız. Azat Bey'in sorusu için teşekkür ediyorum. Bu ihtilaller, darbeler kendi hukukunu da ortaya koyuyorlar. Evet. Hukuku içinde pek çok sigorta, pek çok garantiyi de yerleştiriyorlar.
Önce anayasanın değişmez maddeleri, değişmesi teklif edilemez maddeleri söz konusu. Sonra işte Anayasa Mahkemesi, Cumhurbaşkanlığı'nın yetkileri, yargıdaki yapılan düzenlemeler şimdi hala tamamı ortadan kaldırılabilmiş değil. Siyasi partiler kendi içinde yapıları gereği elbette değişik kadrolara sahipler. Bunların içinde de ihtilalcilerle işbirliği yapmış, o düşünceleri savunan kimseler bulunuyor. Anayasa Mahkemesi aynı sistemi korumak üzere düzenlenmiş oluyor. Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu işte yakın zamana kadar 2 defa anayasa değişikliği bu konuda yapıldı. Buna rağmen tam özgürlükçü bir yapıya kavuştuğu iddia edilemez. Bu sistemi değiştirebilmek çok kolay bir iş değil. Toptan sistemi değiştirebilmek sadece bir siyasi kadroyla değil, bütün milletin ortak çabasıyla mümkün olabilir. Bu da siyasi mülahazaları, kısa süreli siyasi beklentileri bir tarafa bırakıp memleketin demokratik, özgürlükçü bir yapıya kavuşması için el birliğiyle, işbirliğiyle çalışmayı gerektiriyor. Mehmet Bey, neden ne bu yazık el ki birliği, bu olamıyor. neden el birliği oluşturulamıyor? Yani mesela daha henüz işte seçim saati haline girince komisyon tamamen bitmiş oldu. Uzlaşma komisyonu vardı, Anayasa Uzlaşma Komisyonu. Evet. Hatta partilerin sandalye dağılımına göre değil, her partiden 2 tane üye de alınmak suretiyle 60 madde üzerinde de anlaştılar. Ama o 60 maddeyi bile değiştirme dirayeti gösteremediler. Siyasi beklentiler farklı şekillerde tezahür ediyor. Yapılan bir işin meyvesini kim yiyecek? Başarı kimin hanesine yazılacak? Siyasi partiler buna bakıyor. Bir değişiklik yapıldığında büyük parti, meclisteki en büyük grup mutlaka bu işte motor görevi üstlenmiş oluyor. Başka bir siyasi partinin ve kadronun başarısına destek olmak gibi yorumlanıyor. Onun için de bu işlerde adım atmak, neticeye gidebilmek çok zor oluyor. Bir partinin anayasayı değiştirecek çoğunluğa ulaşması da zor. Ama Türkiye'de şu her zaman için sevindiricidir. Halkımız özgürlüklerden yana, demokrasinin genişletilmesinden yana, kendisine sunulan her türlü teklifte bu yönde görüş ortaya koyuyor. İşte anayasa değişiklikleri referanduma gittiğinde destek görüyor. Evet. Siyasi partiler seçime katıldığında özgürlükçü olanlar daha yüksek oy alıyor. Her ihtilalden sonra o ihtilalin mağdurları büyük çoğunlukla iktidara gelmiştir. 1946'da aslında yapılan seçim antidemokratik bir seçimdir. Açık oylama, gizli tasnif yapılmıştır ve bunun mağduru Demokrat Parti'dir. 1950'de büyük ekseriyetle iktidara getirdi halkımız bu mağduriyeti. Demokrat Partisi'ni. Evet, bu mağduriyeti ödüllendirdi. 1960'da Allah rahmet eylesin Menderes ve arkadaşlarının idamı ve Demokrat Partililerin ağır cezalandırılmasından sonra Adalet Partisi ortaya çıktı. Adalet Partisi ne demek? Bir haksızlık yapıldı, bir zulüm yapıldı. Biz bu zulmün hesabını soracağız, adaleti tesis edeceğiz. Halkımız Adalet Partisi'ne büyük destek verdi. Ondan sonra Sayın Demirel uzun süre başbakanlık yaptı. 6 defa geldi, 7 defa gitti. 12 Eylül ihtilalinden sonra ihtilalciler Turgut Sunalp'i işaret ettiler. Bir sağ bir sol parti olsun dediler. Ama halkımız Allah rahmet eylesin Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız Turgut Özal'a büyük destek vererek tek başına iktidara getirdi. 28 Şubat sürecinde Allah rahmet eylesin Erbakan hocamız, Başbakanımız büyük mağduriyetler yaşadı. Halkımız da büyük mağduriyetler yaşadı. Ondan sonra bu düşüncenin siyasal kadro olarak, devamı olarak gördüğü ve aynı zamanda bir mağduriyet yaşamış, hapis hayatı yaşamış, belediye başkanlığını bırakıp hapse gitmiş Sayın Cumhurbaşkanımızı, Sayın Tayyip Erdoğan'ı da büyük çoğunlukla iktidara getirmiştir. Aslında halkımız hep özgürlükçü, hep mağdurdan yana, hep haksızlıklara karşı duruş içinde Şimdi olmuştur. bir makas açalım Sayın Batuk, bir makas açalım. Bu işte 28 Şubat. Buyurun. Halkımız hep bu tavrını ortaya koymuştur. Bu Türkiye'nin selameti için geleceğine aydınlık yarınlar olarak bakabilmesinin en önemli teminatıdır. Eyvallah.
Şimdi yönetmenimden de rica edeceğim. Artık seçim görüntüleriyle bu makası açalım. AK Parti ile başlıyoruz. 2002'de bahsettiğiniz 28 Şubat'ta zulme uğrayan Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız, 54. Cumhuriyet Hükümeti Başbakanı haksız bir şekilde oyunlarla uzaklaştırıldı. Parti Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Kendisi de 5 yıl süreyle, kendisi Ahmet Ekdal Bey ve Şevket Kazan Beyler, birkaç tane arkadaşımız daha siyasi yasaklı hale getirildi. Ve arkasında geldik Fazilet Partisi derken kapatıldı Fazilet'te. Evet. Recai Bey'in başkanlığında kurulan 2001'e geldiğimizde AK Parti ile Saadet Partileri kuruldu. AK Parti 2002'de, 2007'de, 2011'de ezici çoğunlukla iktidara geliyor. Evet. Ve AK Parti'nin kurucusu, banisi Recep Tayyip Erdoğan 10 Ağustos 2014 seçimlerinde de halkımızın %52 oyunu alarak Türkiye'nin ilk seçilmiş Cumhurbaşkanı oldu. Çünkü 2007'de yaşanan o 367 garabetinden dolayı yasa değişikliği yaptı AK Parti teklifiyle. Cumhurbaşkanı direkt halk seçsin diye. Şimdi 7 Haziran seçimleri giderken Sayın Batuk, çok uzun süredir gündemimizde olan bir hadise vardı. Artık 10 gün sonra da bunun neticesi çıkacak. O da şuydu: herkes bir listelere bakalım. Bu bütün partiler açısından böyleydi. AK Parti açısından çok daha fazla konuşuluyordu. Yani 7 Nisan saat 17 itibariyle listeler Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edildi bütün partilerin. Siz AK Parti'den başlamak istiyorum. AK Parti'nin listeleri, Sayın Davutoğlu'nun açıkladığı seçim beyannamesi, Sayın Davutoğlu'nun meydanlardaki performansı ve tabii bu arada da Sayın Cumhurbaşkanımız da açılışlar yapıyor. Zımmen, açıkça olmasa da zımmen AK Parti destek istiyor. AK Parti değerlendirmenizi istirham edeceğim. Sizin de özetlediğiniz gibi AK Parti, Fazilet Partisi'nin kapatılmasından sonra ortaya çıkan AK Parti ve Saadet Partisi yapılanması içinde 2001 yılında kuruldu. 2002 yılında hemen 3 Kasım seçimlerinde büyük bir çoğunlukla parlamentoda yerini aldı ve hükümet olarak tek başına iktidarı oluşturdu. Bundan sonra da oyları artarak devam etti. 2007, 2011, şimdi de 2015 genel seçimleri öncesindeyiz. Sözünü ettiğiniz aday belirleme kriterleri tabii ki partiden partiye farklılık göstermekle birlikte genel merkezlerin kararıyla ortaya çıkmakta. Elbette 6.000 küsür adayının olduğu yerde siz 10 kişide bir kişi bile yazamıyorsunuz. 550 adayı yazacaksınız. Hangi liste olursa olsun alternatifi var demektir. Hangi listeyi yazarsanız yazın. Onlar değil de şunlar bulunsaydı daha iyi olurdu diye düşünülebilecek yönleri bulunabilir. Neticede siyasi partiler vatandaşın karşısına çıkarken bir kadro sunuyorlar. Projelerini, seçim beyannamelerini uygulamak için bu kadrolara yetki istiyorlar. Hem proje oylanıyor, hem partinin programı oylanıyor, hem de kadrolar oylanıyor. Aslında şunu da görüyoruz ki kadrolar program ve liderden çok daha az etkili oluyor bu işte. Yani artı eksi 3, 5 Şu anda AK Parti'de yine aynı şekilde kadro, adaylar, program ve seçim beyannamesi daha az etkili oluyor. Lider ayrıdır. Merkez kadrosu daha az önem arz eder ama daha aşağıdaki yani adaylar... Sayın Davutoğlu'nun boşalan, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan boşalan koltuğu doldurduğuna inanıyorsunuz. Yani yeterli görülüyor ama halk nezdinde henüz AK Parti dediğiniz zaman insanların aklına Tayyip Erdoğan geliyor. Evet. Partinin kurucusu. Çok uzun süre hem partiyi hem hükümeti, dolayısıyla Türkiye'yi yönetmiş bir insan, bir anda oradan ayrı düşünülemiyor. Vatandaş hala Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın tavırlarını yakından izliyor ve bakıyor. Ona göre de bir değerlendirme yapıyor. Ve görebildiğim Sayın Başbakan'ın katıldığı mitinglere göre
Sayın Cumhurbaşkanı'nın katıldığı mitingler çok daha canlı görülüyor. Bu önemli. Bu normaldir. Bu önemli ayrıca da. Normal olduğu kadar da yani bu önemli bir tespittir. Henüz siyasi liderlik tescili açısından Sayın Başbakan daha yenidir. Kendisi siyasi kadrolar içerisinde gelmiyor. Bir akademisyendi, başarılı bir akademisyendi. Sayın Gül Başbakan olduğunda hemen onu Büyükelçi ve Başmüşavir olarak yanına aldı ve uzun süre Dışişleri Bakanı oluncaya kadar Başbakanlık, Başmüşavir ve Büyükelçi olarak hizmet etti. Siyasi kişiliği Dışişleri Bakanı olmasıyla başladı. Ama daha önemlisi 2011 yılında milletvekili olmasıyla başladı. Tabii ki siyasi bir sorumluluktur bakanlık ama parti mensubiyeti yoktu, memurdu. Mehmet Bey, bir dakikamız var birinci bölüm için. Bütün kamuoyu yoklamaları, genel değerlendirmeler 2011 seçimlerinde biliyorsunuz %50'ye yakın oy aldı AK Parti. Bu oyu alamayacağı, yani işte 41-45 bandında olduğu, siz ne düşünüyorsunuz? Ama burada şunu söylemek lazım. Bu seçimin bir yeni yönü var. Bir farklı yönü var. Bu seçim kampanya döneminin. Cumhuriyet Halk Partisi ilk defa siyaset yapıyor. İlk defa siyasi bir söylemle halkın karşısına çıkıyor. Özellikle Halkların Demokrasi Partisi de aynı şeyi yapıyor. Bunlar daha önce Cumhuriyet Halk Partisi açısından ne vardı? Laiklik, irtica, söylemler Kemalizm, vardı. Bunlar vardı. Vatandaş bunları çoktan duyuyoruz, bir önemi yok diyordu. Halkların Demokrasi Partisi'nde işte Kürt halkına yapılan baskılar, Kürtçülük düşüncesi, Kürt milliyetçiliği. Şimdi öyle demiyorlar. Herkes işte asgari ücretten emekliliğe kadar vatandaşın ilgiyle takip Sayın ettiği Batuk, işlerden siz tam bam teline bastınız. İkinci bölümde onları konuşacaktık ama iyi ki de açtınız. Yani eğer AK Parti'de bir sıkıştırılma durumu varsa, oylar dağılımında yeni bir konjonktürle karşı karşıyaysak, bunun sebebi hem Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki ekonomi vaatlerine ağırlıklı olarak yer verilen seçim beyannamesi, aynı şekilde Halkların Demokratik Partisi HDP'nin de bağımsız adaylarla değil parti ismiyle geliyor hem de yeni bir programla. Yani seçim beyannameleri azıcık soluklanalım. Yani isterseniz aradan azıcık soluklanalım. Tamam. Bir reklam arasından sonra bu noktadan başlayacağız kıymetli izleyiciler. Reklam arasından sonra birlikteyiz. Yıldırım İnşaat'ın sunduğu siyaset analizi devam ediyor. Kendi üslubuyla yumuşak bir şekilde ama en önemli bam teline basmış oldu. Bütün yapılan kamuoyu yoklamaların bir ortalamasını sordum. Yani bir gerçek var. Bugün AK Parti yönetimi de kabul ediyor ki 2011 seçimlerindeki %50'ye yakın oydan bahsetme imkanı yok AK Parti açısından. Bunun belki sonraki sorularda soracaktım ama kendisi yorumunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin performansı ile HDP'nin performansının bu 7 Haziran seçimlerinin konjonktürünü değiştirdiğini ifade etti ki ben de bunu çok önemsiyorum. Sürekli de söylerim, her ülkede iktidar vardır ama sadece demokratik ülkelerde muhalefet vardır. Yani Brunei'ye gittiğiniz zaman krallık var. Bütün Brunei toprakları kralındır. Suudi Arabistan aynı şekilde. Hiç iktidarsız kalan ülke yoktur ama birçok ülke muhalefetsizdir. Muhalefet bu seçimlerde Mehmet Bey galiba biraz daha hazırlıklı. Yani 2002, 2007, 2011 seçimlerine bakıldığı zaman. Bu aslında Türkiye'nin demokrasisi açısından ümit verici bir pozisyondur. Siyasi partilerin kısır çekişmeler ve sadece ideolojik dayatmalar çevresinde siyaset yapmamasının bir başlangıcı olarak görüyoruz. Bu seçime kadar Cumhuriyet Halk Partisi irtica, laiklik, başörtüsü kamusal alanda olamaz
üniversiteye de girmemeli, hiçbir yerde olmamalı. İşte kültür yapımız Batı kültürü, Batı hayat tarzını benimsiyoruz gibi bir dayatma içindeydi. Bunun halkta karşılığı yok. Belli kesimler bu çerçevede onlarla beraber oluyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genişleme alanı, oy alabilme imkanı ortadan kalkıyordu. Vatandaş zaten bunları hep duyuyoruz. Bunlar bizim karnımızı da doyurmuyor. Daha fazla kulak vermeye gerek yok diyordu. Şimdi bu seçimde emeklilere 3 maaş, 2 maaş ikramiye, asgari ücret 1500 lira olacak. Yani galiba seçim beyannameleri özenle hazırlanmış. İlk defa siyaset. Evet. İlk defa siyaset yapıyorlar. Siz çok seçime de girdiniz. Evet. Şöyle bir şey söylüyorum programlarımda, doğru mu söylüyorum Sayın Batuk? Yani bir seçim beyannamesi de ilk defa bir seçimde bu kadar ciddiye alınıyor. Evet, yani vatandaş ilk defa kulak veriyor. Hı hı. Çünkü kendi hayatlarının... Sadece Cumhuriyet Halk Partisi açısından değil. Yani seçim beyannameleri çok önemsenmezdi bugüne kadar. Evet, şimdi kendi hayatları ile ilgili bir şey taşımazdı. Bir anlam taşımazdı daha önce. Cumhuriyet Halk Partisi'nden söz ediyorsak şimdi. Evet. İlk defa şimdi vatandaş konuşuyor kendi arasında. Emekliler kahvede konuşuyor, asgari ücretliler kendi arasında konuşuyor. Tarım kesimi, işsizler... toplumdaki gelir dağılımı, adaletsizliği, bozukluğu ile ilgili şikayetler halk tarafından izleniyor, takip ediliyor, AK Parti mesaj ulaşıyor. Peki AK Parti buna çok tepki gösteriyor. Sayın Başbakan'ın verdiği cevap şu: biz 13 yıl içerisinde bütün hazineyi doldurduk. Bunlar 4 yıl içerisinde bitirecekler. Bir de başka bir şey daha soruyor Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Bir siyaset uzmanı olarak size soruyorum. Yoksa onlar adına söyleyecek bir şeyiniz yok. Bir de şu, kaynağı nerede bulacaksınız? Tabii ki bunlar siyasi projeler olarak ortaya koyulurken kaynağın nereden bulunacağından nasıl uygulanacağına kadar izah edilmesi lazım. Keşke bunlar daha fazla tartışılabilse. Televizyonlarımızda, meydanlarımızda vatandaşlarımız bunu öğrenme imkanı bulabilseler. Şimdi bu AK Parti için zor bir pozisyon. Çünkü daha önce kolaydı. İdeolojik saplanmışlık içinde itiraz ediyordu. Bunlar Müslüman, bunlar başörtüsünü serbest edecekler, bunlar imam hatipleri çoğaltacaklar diyordu. Halk da bunları istiyor. Rakibi de bununla suçladığı için kolaylıkla AK Parti'ye insanlar kendisini teslim ediyor, destek oluyordu. Şimdi bu iddia edilen işlerle ilgili bir söz söylemeniz lazım. Bu yapılan muhalefetin şöyle bir faydası var. Mesela AK Parti Temmuz ayından itibaren emekli maaşı 1000 liranın aşağısında olanları 1000 liraya tamamlama hususunda düzenleme yaptı. Bu işler ortaya çıkınca olumlu yaklaşımı zorunlu olarak arkasından geliyor. 1100 liranın altında olan 1000 lira ile 1100 lira arasında olan maaşlar 1100 liraya tamamlanıyor. Bu vatandaşlarımıza bir kazanımdır. Vatandaşlarımıza yapılmış bir lehlerine düzenlemedir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundaki katkısını kabul etmek lazım. Böyle bir çıkış yapılmasıydı, belki hükümet bu düzenlemeyi bu kadar süratli yapmayacaktı. Bu güzel. Yeni Yani muhalefetin katkısı. Doğru iş yapmaya sevk etmesi açısından bir örnektir. Dikkatinizi çekiyor mu Mehmet Bey? Sayın Cumhurbaşkanımız da, Sayın Başbakan da çok sert yapıyorlar, sözüm ona muhalefet yapıyorlar. Kılıçdaroğlu pek cevap vermiyor. Şimdi bu son seçime kadar Türkiye'de aslında muhalefeti AK Parti temsil ediyordu. Evet. Kendisi iktidardaydı. İşte Sayın Ahmet Necdet Sener'in Cumhurbaşkanlığı dönemi, Anayasa Mahkemesi'nden yasaların dönmesi, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'ndan vatandaşın taleplerine aykırı kararlar çıkması, askeri bürokraside farklı şeyler olması AK Parti'yi aynı zamanda muhalefet durumuna getiriyordu. Bunlara itiraz ettiği için. Onun için de vatandaşın çok yoğun desteği oluyordu. Aslında yerleşik düzeni Cumhuriyet Halk Partisi savunuyordu. Bürokrasi etkinliğini devam ettirsin, halkı bu işlere karıştırmayalım diyordu. Şimdi roller biraz değişiyor. Cumhuriyet Halk Partisi de siyaseti halkın taleplerine göre yapmaya şu anda yelken açmış durumda. Sizin bu söylediğinize teyiden Kılıçdaroğlu diyor ki, ben bir mitinge gitmeden benim elemanlarım miting alanında anket yapıyorlar.
Hatta ne konuşmamı istiyorlarsa ona göre ben kürsüye çıkıp Bu konuşuyorum. siyasetin gereği budur. Vatandaşın taleplerine göre yapılır. Tabii ben burada Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu değişimin arkasında Sayın Bekaroğlu'nu ve onunla birlikte olan ekibin çalışmalarını zikretmem lazım. Gerçekten etkili oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde ciddi bir dönüşümün yaşanmasına Yalnız Bekaroğlu'nu da vesile oldu. Getirip 3. bölgede 9. sıraya Şimdi koydular. orası tartışılabilir. Hemen o noktadan HDP'ye geçelim. MHP'yi en sonda tartışacağız. Halkların Demokratik Partisi. Tabii ki bir defa kurulduğu günden itibaren, yani 91'den bu yana Kürt Siyasal Hareketi çizgisini temsil eden HEP, DEP, HADEP, Demokratik Toplum Partisi, BDP, bunların çoğu Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Ama ilk defa BDP'yi bu Kürt Siyasal Hareketi'nin öncüleri bıraktılar. Türkiye'deki Alevi kesimiyle, İslamcı kesimle, yani Türklerle, solcularla, Ezidilerle birçok etnik, mezhep ve halkı temsil edebilecek bir nevi bir koalisyon partisi kurdular. İlk denemeleri de 10 Ağustos 2014'te affedersiniz, Cumhurbaşkanı adayı olarak Selahattin Demirtaş'a adayı gösterdiler. 9.8 oy aldı. Yani baraja yaklaşınca ümit doğdu. Biraz birinci bölümde sizin ifade ettiğiniz gibi bu sefer bağımsız adaylarla değil, partinin ismiyle girmeyi kabul ettiler. Evet. Tabii ki aynen dediğinizi teyiden söylüyorum. PKK'nın artık silah bırakması gerektiğini, silahın çözüm yolu olmadığını, artık demokratik yollar vesaire. Ama bütün gelen kamu yoklamaları, artık yarın da bunlardan bahsedemeyeceğiz seçim yasaklarından dolayı. Bugün itibariyle halen kritik bir eşikte olduğunu, bazen 9.7, bazen 9.8. Şimdi ilk sorum HDP ile ilgili şu olacak size. Niye Mehmet Bekaroğlu'na buraya atladım? Çünkü HDP barajı açtığı takdirde Sayın Bekaroğlu da İstanbul'dan çıkamıyor 9. sıradan. HDP barajı aşar mı? Bununla başlayalım. Şimdi tabii şunu öncelikle belirtmek lazım. Vatandaşların hepsi birbirine eşittir. Kanun önünde her vatandaş saygındır ve birbirine eşittir. Oyları da eşittir. Bir partinin barajı geçmesi veya geçmemesi diye bir şey yoktur. Halkın ona barajı geçirmesi veya geçirmemesi diye bir netice söz konusu olabilir. Vatandaşlarımız eşit oylarıyla bir partiye yönelttikleri tercihle barajı geçebilecek oranı oluşturuyorsa vatandaşlarımız ona barajı geçirmiş demektir. Parti kendi başına barajı geçti geçmedi tabii ki kolay ifade olarak böyle kullanılır ama neticede vatandaşlarımızın oyu saygındır. Hangi parti olursa olsun özgür seçimle ortaya çıkan oylar neticesinde barajı halkımız geçirecektir buna. Benim gördüğüm Halkların Demokrasi Partisi de bu seçimde ilk defa siyaset yapıyor. Daha önce bölgeyle ilgili bir siyaset söz konusuydu. Bölge halkının mağduriyetleri, yaşadığı sıkıntılar, kültürel baskılar, kendisini ifade edememe önünde büyük sıkıntıları vardı. Tarihteki yaşadıkları emniyet sorunları hep gündeme gelirdi. Şimdi onlar da Türkiye'deki işsizlikten, Türkiye'deki gelir dağılımı adaletsizliğinden, Türkiye'nin tamamının sıkıntılarından bahsediyorlar. İlk defa onlar da siyaset yapıyorlar. Daha önce bir bölgenin, bir kesimin haklarını savunuyorlardı. Bu bir çıkış yolu değildi. Evet. Bunu gördüler. Şimdi ilk defa onlar da siyaset yapıyor. Onun için AK Parti'nin işi eski seçimler kadar kolay değil. Eskiden bir bölgede bunlar kendi bölgesi ve bölgedeki halkları ile ilgili taleplerde bulunuyorlardı. AK Parti ile o bölgede onlar yarışıyorlardı. Diğerleri de farklı bölgelerde yarışıyorlardı. Ama katı ideolojik yapılar insanları kategorize ediyor. O önüne konulan programı beğenmeyenler de doğal olarak kendisini AK Parti'nin yanında buluyordular. Evet. Şimdi bu seçimde öyle görüyorum ki bir kısım Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren vatandaşlarımız Halkların Demokrasi Partisi'ne oy verecek görülüyor. Bir kısım İslamcı adaylar söz konusu. Tanıdığımız, bildiğimiz insanlar var. Bu siyasetin yeniden harmanlanmasını gösteriyor. İşte Altan Tan'ın Sayın Milletvekilinin
önce aday yapılmayacak denilmesi, sonra yeniden aday yapılması tartışılıyor. Altan Bey'in söylediği çok önemli bir söz vardı. Hiçbir şartta silaha dönüş olmamalı, silah siyasette araç olarak kullanılmamalı. Bunu düşünmemeliyiz dedi. Altan Bey'in bu sözü şimdi seçim beyannamelerine de girdi. Bu çok önemli bir iştir. Evet. Yani bu daha önceki... Ben de size katılıyorum. Bu sözden dolayı tepki gösteriliyordu. İlk defa siyaset bu. Evet. Yani daha önce silahla var olan gücünü kullanıyordu. İnsanları etkiliyordu, zorluyordu. Bir netice almaya çalışıyordular. Şimdi, onun çıkmaz sokak olduğunu görmeleri Türkiye için de bir kazançtır. Temenni ediyorum Türkiye Partisi olmaları yolunda ve siyaseti gerçekten halkın talepleri doğrultusunda yapmalarına önemli bir eşik olacak bu seçim diye düşünüyorum. Ve şunu da iyi yönetiyorlar. Tabanını, kendi parti teşkilat mensuplarını diri tutuyorlar. Sen oy verirsen biz barajı geçeceğiz diyor. Yani biz geçiyoruz işte tabii çoktan geçtik, daha fazla oy alacağız deyip rehavete düşürmemek için işte hemen kenarındayız. Geçtik diyemeyiz. Sen oy verirsen geçeceğiz diye iyi bir süreç yönetiyorlar. Bunu da sizin kanaatiniz kamuoyu Mehmet Bey yakından izliyor. Çünkü siz sürekli gezen aşağı yukarı yani bu partiyi tabanının da çok yoğun olduğu bölgelerde yaşayan bir insansınız yani Gebze'yi vesaire. Görebildiğim çok büyük bir coşku ve heyecan var bu tabanda. Daha önce sadece Kürt kesimi olarak nitelendirilen kitlenin sözcüsü gibi görülüyorlardı. Bu seçimde bunun dışında önemli bir oy alacağını, bu oyların büyük çoğunluğunun da Cumhuriyet Halk Partisi'nden geleceğini tahmin ediyorum, görüyorum. Ben barajı aşmasının sürpriz olmadığını düşünüyorum. Peki. Şimdi siz Ardahan'da da öğrencileriniz var. Ağrı'da da arkadaşlarınız var. Türkiye'nin her yerinde yani o yönüyle de takdir ettiğim bir siyasetçisiniz. Sizin ya bütün düşünceniz İslam kaynaklıdır. O yüzden kimseyle etnik veya mezhep şey konusunda bugüne kadar çok şahit oldum. Bir şeyiniz yok. O anlamda size soruyorum. Genelde Müslümanların, inançlı kesimin, biraz da İslamcı diyebileceğimiz kesimin HDP'den bir endişesi var. En fazla da Kürt kesimi içerisinde. HDP'nin bu ateizme yakın olan yapısı. Siz ne görüyorsunuz? Kabuk kırdı mı diyebiliyor musunuz? Genel başkanın tavırları size ne kadar samimi geliyor Selahattin Demirtaş'ın? Biraz bu konuyu irdelemenizi isteyeceğim. Siyaset yapan insanlar halktan kopuk olamazlar. Oldukları zaman destek göremezler. Eğer çok dar bir kadro içerisinde ve ideolojik saplantılar içerisinde olunursa dışarıya açılma ve destek alma imkanı yoktur. Şimdi bu seçimde onun için söylüyorum. İlk defa Cumhuriyet Halk Partisi de Halkların Demokrasi Partisi de eski geçmiş geleneğiyle birlikte ifade ettiğimizde ilk defa siyaset yapıyorlar. Siyaseti kendi doğası içinde yapıyor, halkın beklentilerine göre yapıyor. Daha önce tabii ateist olduğu, aşırı solcu oldukları gibi pek çok söylendi. Efendim daha farklı nitelemeler oldu. Bu nitelemeleri benim kullanmaya çok kendimi yetkili görmem. Kullanmam uygun olmaz diye düşünürüm. Ama şunu söylemem lazım. Halktan uzak siyaset yapılmaz. Şimdi Diyarbakır müftüsü, Mazlum Der eski genel başkanı, işte Hüdakaya Hanım gibi pek çok İslami çalışmaları ve kişiliğiyle öne çıkmış insanın bu partinin aday olması, bu partinin artık eski yapısıyla, geleneği itibariyle var olan yapısıyla devam etme imkanının olmadığını ortaya koyuyor. Bunu Peki. kabul ettiğini, bunu gerçekten kavradığını ortaya koyuyor. Şimdi bu Türkiye için bir kazançtır. Eyvallah. Milliyetçi Hareket Partisi çok böyle büyük faaliyetler gösteren bir parti değil. Sayın Genel Başkan'ın kendine has bir üslubu var. Saygın bir kişi. Sahiden bu çözüm sürecinde de ülkücü hareketin yanlış bir şey yapmaması konusunda da son derece üstüne düşeni fazlasıyla yapmıştır. Ama oylarını da bu arada arttırıyor.
Bunu neye bağlıyorsunuz? Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi tabii Sayın Bahçeli çok aklı başında, oturaklı. O kitleyi terörden, kanun dışı davranışlardan, mafyamsı işlerden çekip arındırmaya çalışan büyük bir çabayı sergiliyor. Bunu takdir etmek lazım. Gerçekten o kitle içinde bunlara meyyal insan daha fazla bulunabilir. Onlara ciddi şekilde bir önlem alıyor. Onları bu işlerden vazgeçirmeye çalışıyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir miktar oyunun artacağını görüyorum ben de. Bu Halkların Demokrasi Partisi'nin sergilediği performansla doğru orantılı olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nde de bir artış olur. Anadolu'da çok taze olan terör yıllarının acıları var. Her köyde şehit mezarları var. Her bölgede ailelerden şehitler var. Polis, asker, sivil görevli, vatandaş olarak pek çok şehidimiz var. Bunlar karşılıklı olarak birbirini besler. Şimdi hiç terörden bahsedilmese ve terör olmasa bile Halkların Demokrasi Partisi'nin bayrağı ve ismi konuşulduğunda bu hatıralarını, bu acı, ızdırap verici hatıraları insanlar hatırlar. Buna bir tepki olarak da Milliyetçi Hareket Partisi'ne bir miktar ilginin artabileceğini görüyorum. Ama bu çok astronomik şey olmaz. Çünkü Sayın Bahçeli MHP'yi ciddi şekilde kontrolde tutuyor. Evet. Gelişmesini de kontrolde tutuyor. Belki çok daha fazla gelişme imkanı var. Çözüm süreci rafa mı kalktı Sayın Batuk? Hayır. Seçim dönemi arası verildi. Tamam. Haftayım yapıldı. Bu anlaşıldı. Önümüzdeki hafta tekrar devam edecek. Seçimden sonra yeniden gündeme Şimdi başkanlık sisteminde biraz bahsetmenizi isteyeceğim. Bu arada Emir Timur Bey, Sayın Vekilimize hürmetlerimizi sunuyorum. Yeni anayasa çalışmalarında başkanlık sistemi de getirileceği isteniyor. Sayın Vekilimizin başkanlık hakkında görüşleri nelerdir? Ve ülkemizin mevcut konjüktürünün başkanlık sistemine hazır olduğunu düşünüyor mu? Saygılarımla. Teşekkür ediyorum Emir Bey'e, ben de saygılar sunuyorum. Elbette başkanlık sistemi karar alma mekanizmalarını hızlandıracaktır. Daha seri karar almak, bürokratik işlemlerin sürelerini kısaltmak yönünde ciddi bir imkan ortaya çıkaracaktır. Tabii ki bölgemiz çok karışık bir bölge. Etrafımız kan denizine döndü. Irak, Suriye, geçin Mısır, Libya, her tarafta ciddi şekilde ızdıraplar var. Türkiye'nin yönetimiyle halkının beraber olduğu bir yapıyı koruması lazım. Seri kararlar alması lazım. Bürokratik yapıların işi fazla uzatmaması lazım. Tabii ki başkanlık sistemi dediğinizde tek bir şeyi ifade etmiyorsunuz. Dünyada bunun çok farklı uygulamaları var. Hiçbirini de alıp buraya getirip burada da aynısını yapalım diyemezsiniz. Türkiye'nin yapısına, Türkiye'nin kendi şartlarına uygun bir başkanlık sistemi söz konusu olabilir. Ama bu seçim sonrası ben parlamento aritmetiği açısından çok imkanlı görmüyorum bunu. Bu en önemli. Türkiye'nin başkanlık sistemine geçmesi elbette tartışılır. İyi olur. Çok ama mevcut konjonktürel durumda. Ama bugünkü konjonktürde ben seçim sonrası ortaya çıkacak parlamento aritmetiğinin buna çok uygun olmayacağını düşünüyorum. Bu anlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden de Hikmet Yüce hem saygılarını sunuyor hem de soru sormuştu. Cevap vermiş oldunuz. Ben asıl son 3 dakikamız kaldı Sayın Batuk. Sizin de içinde hatta vekillik de yaptığınız, benim de özel kalem müdürlüğünü yaptığım Saadet Partisi, yani milli bir ittifak oluştu. Bu meclis dışı büyük saadette büyük birlik sloganıyla çıktı. Onu biraz değerlendirmenizi istiyorum. Nasıl görüyorsun milli ittifak performansını? Tabii ki siyasette beraberlikler eğer halkın arzusu istikametinde olursa bunun toplum içindeki yankılanmaları büyüyerek, artarak, fazlalaşarak karşılık bulur. Elbette Büyük Birlik Partisi ile Saadet Partisi birbirine çok yakın. Özellikle kurucuları ve uzun süre genel başkanlıklarını yapan Sayın Erbakan hocamız ve Muhsin Yazıcıoğlu Bey hep yakın da olmuşlardı. O 28 Şubat'ın çok elemli günlerinde
Dışarıdan Erbakan hocamızın hükümetine Muhsin Bey bütün milletvekilleriyle destek vermişti. Zaten dünya Bir beklentisi görüşü aynı. olmaksızın Tabii herhangi bir beklenti ve pazarlık hükümeti olmadan ayakta da. tutan Evet. Muhsin Başkan. Şimdi ben de çevreden gördüğüm, bunlara sahip çıkılması lazım. Bunları desteklemek lazım. Bunların varlığı Türkiye için bir kazançtır değerlendirmesini görüyorum vatandaşlarımızda. Özellikle de son yıllarda ortaya çıkan hükümette ve AK Parti'de bazı işte bakanlar, belediye başkanları ile ilgili pozisyonlarda bu rahatsızlıklarını Saadet Partisi'ni daha canlı hale getirerek ortaya koyabiliriz düşüncesini görüyorum. Ben tabii bugünkü şartlar içinde %10'a ulaşacağını Zor gözüküyor. görmüyorum ama Ancak %4, %5 civarında bir oy alabileceğini, %3'ü geçerek hazine yardımı alabileceğini, bunun da mutlaka olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü genel miktar artmayacak ama başka partilerin haksız olarak aldığı miktarlar hak eden bölüştürülmesi lazım olacak. Evet. ve az bir para da değilmiş. Yani bu yıl 500 küsür milyon lira, Evet. eski parayla trilyon. Seçim yılında 3 kat alınıyor bu. Yani ben- Mahalli seçimlerde 2 kat. Ben Ankara'da Sayın Batuk birçok adayı görüyorum. Başlattıkları seçim kampanyası birçok parti genel merkezinin kampanyasından çok daha büyük. Siyaset, Bu olacak. siyaset gerçekten mali külfeti ağır olan bir iştir. Bunu yasal yollardan ve şeffaf olarak sağlamazsanız karanlık güçlerin kontrolüne girer siyaset. Aynen öyle. Bunu yapmamak lazım. Bunu ciddi şekilde yasal, şeffaf, makul ve kabul edilebilir Adil bir seviyede şekilde yapmak lazım. Adil olarak dağıtmak lazım. Sayın Batuk, ayrılan sürenin sonuna geldik. Ekleyeceğiniz bir şey var mı? Ben bu seçimlerin Evet, az kaldı. milletimiz ve memleketimiz için, bütün halkımız için hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Kanal 5 izleyicilerine saygılar sunuyorum. Hayırlı geceler Ben diliyorum. bütün Teşekkür izleyicilerimiz, Kanal 5 Genel Koordinatörü olarak size çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Kıymetli izleyiciler, programı kapatırken önemli bir duyurum var. Z'den A'ya sunucusu Zaim Başarslan kardeşimin sunmakta olduğu çok kıymetli bir yine siyasi içerikli programımız var. Bugün de kendisi bizim misafirimiz Ankara'da. Aslında bu programı Gaziantep stüdyolarında yapıyor. Bu akşam sizlerle bu stüdyoda buluşacak ve konu da çok kıymetli emekli albay terör uzmanı Erdal Sarızeybek. Onlarla baş başa bırakmak ümidiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Önümüzdeki hafta çarşamba akşamı 20.30'da siyaset analizinde buluşmak ümidiyle. Hepinize hayırlı geceler efendim. Yıldırım İnşaat'ın sunduğu siyaset analizi sona erdi.